Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan kami untuk memberikan resep-resep dan tips resep herbal. Terserang penyakit batuk rasanya sangat mengganggu Anda, bukan? Sebenarnya selain diobati dengan obat-obat kimia, ternyata batuk juga ampuh diobati dengan batuk tradisional. Batuk sering terjadi pada anak-anak, bahkan orang dewasa sekalipun. Penyebab terserang batuk adalah infeksi pada sistem pernapasan. Biasanya, anak-anak atau orang dewasa akan terserang infeksi sistem pernapasan sekitar 6-12 kali tiap tahunnya, yang biasanya disebabkan oleh virus. Perlu Anda ketahui, banyak sekali obat batuk tradisional yang berkhasiat meredakan batuk Anda, salah satunya dengan asam jawa. Asam jawa yang terkenal mempunyai rasa sangat asam ini mampu meredakan batuk loh. Kandungan utama dalam asam jawa ialah acid. Acid ini dapat mengobati batuk, demam, dan perut kembung. Nah, berikut ini resep cara membuat obat batuk tradisional menggunakan asam jawa. Pertama-tama, Anda ambil asam jawa dagingnya, lalu masukkan ke dalam gelas. Setelah itu, masukkan air panas, lalu aduk-aduk. Masukkan gula merah secukupnya. Nah, resep untuk obat batuk dari asam jawa sudah siap untuk dikonsumsi. Nah, itulah tadi resep obat batuk dari asam jawa. Semoga bermanfaat dan menginspirasi. Sampai jumpa di video selanjutnya.